Mat an traoù, digemer mat 'ban taol-lagad. Hiziv e kendalc'homp da lakaat ar gaoz war diaesterioù arzourien Breizh pa ganont e brezhoneg. Ha gwelloc'h 'vefe dezho da vezañ brudet 'maez ar vro kanañ e galleg ha hemañ dalc'h. Ar ganaouenn-mañ a vo skignet war o radio Jusqu'au bout, unan deus pladenn nevez Madeline Anne. Ha souezhus-se, Ar vrezhonegerez deus dibabet kanañ e galleg, ur strategiezh evit tizhout ar programotourien. Soñjal a ran e ma vez euh, penaos brudet hor sonerezh euh, gant ur ganaouenn e galleg, euh, e-barzh ar pladenn ez eus kanaouennoù e brezhoneg. Neuze, euh, lakaat a raio an dud da selaou ivez kanaouennoù e brezhoneg. Ur cheñchamant evit an hini he doa gouniet taol-lañs gwell broadel ar brezhoneg e 2021. Met kanañ en ur yer rannvroel nemetken a vez diaes evit an arzourien. Goût a ran ez eus ur seurt gloued euh, spered quoi. Oh, e brezhoneg eo, non, n'on ket o vont da selaou peogwir eo euh, eo sonerezh hengounel, sonerezh euh, traoù vez ket gwelet mat evit ur, ur, ur smak pe ur, ur gwel euh, a-vremañ quoi. Alies eo anv he fladenn nevez o paotr da anavezout Deut ket un ali rannet 'ba ici Breizh-Izel, el rezon. Bep eur e tremen tonioù ar vro, lerel, keltiek pe e brezhoneg, un doare da zifenn ar re a grouiñ e Breizh. A-bouez bras eo e c'hellchen-ni sikour anezho, reiñ d'an dud da c'hoût pezh zo bet produet 'bar vro gante hag ba dre vras e klaskomp-ni sikour tout ar re a gustum bountañ an nor amañ. A-wechoù e o deus gante ul liv ha n'eo ket re ret liv muzik ici Breizh-Izel, met memestra e ranker sikour anezho evit ma vijent klevet quoi. Bout bountet gant ur radio a zo mat met deut ket trawalc'h. Seiz bleso oa bet graet trouz gant pladenn Krismen e Bro-C'halaber, unan eus re wellañ ar blez rever gazetenn Le Monde. Met diriaou, Krismen a zo troet muioc'h war-zu ar c'hoariva evit gounit Ibarra. Programmatourien n'eun lâret din ah ya brav eo pezh a rez, important eo pezh a rez quoi. Ha koulskoude n'on ket bet c'hoari pa zo festivalioù quoi. Ar festivalioù bras quoi hag hag koulskoude lâran ouais ouais ret eo dit mont war-raok quoi mais ouais ok ben non n'hallan ket mont war-raok ma ma ne vin ket lakaet war al leurenn quoi. Euskareg, katalogneg, alsasianeg, tout ar yezhoù bihan a zo touchet gant ar gudenn. Labour zo war ar leurenn evit cheñch ar speredel.